Ai 14 di Lui dal 1942, Pasolini al publicave a Bologne la racuelte Poesiis a Cjasarse. Inte stesse dì, 80 agns dopo, la sede dal Centro Studi Pasolin di Cjase Colussi a Cjasarse e à presentât il portâl in rêt Pasolini, bibliografie friulane. Un strument inovatîf par cognossi chês oparis dal autôr che a àn un rapuart diret cul Friûl, parcè che a son stadis scritis, publicadis o stampadis achì, parcè che a son in lenghe furlane o parcè che a nomenin lûcs dal Friûl o feminis e oms furlans. Une vore di autôrs in dut il mont a àn studiât chestis relazions in articui, libris e recensions, ma nol è simpri stât facil cjatâ i materiâi. Par dâ rispuestis a chestis esigjencis di studi e ricercje, il Centro Studi e la Filologjiche a àn disvilupât un progjet ideât e definît di Pier Giorgio Sclippa pal sît www.pasolinibibliografiafriulana.it.